Tuhun a dingin pawlpi lianah pastor teel ding hi leng a neu pen bang degree ciang hoih ding hiam? Mi tampi takte in a pawlpi lian tamsimte in a sia dingte uh pen kumpi buaih, kumpi hih bachelor degree a tawm pen khat peuhpeuh ngah ding. Tua khit ciangin a theology lamah master buaih khat peuhpeuh ngah ding. Tua tegel hiamtang ding khawng a ci tinten om hi. Pawlkhatte leuleu in a tua dana secular buaih ahi a, theology buaih ahi zong tuate a nih in kalkhawm lo in a theology buaih ngah dingin doctor hiamtang ding a ci zong om a, pawlkhatte in a master hiamtang ding a ci zong om hi. Ahi zongin a Lai Siangtho i etteh hihte khat zong om lo hi. Pawlpi in a amau i siate le upate i thukimna tawh hih ciang khat bel hiamtang le i mite, pawlpi mi Pasian thu ah hong makaih khiat loh nadingin hih dan khat bel hiamtang le ci a amau koihnop a om leh tua bel thu khat hi henla, ahi zongin Lai Siangtho in tua dan degree tawh kisai khat beek hong gen lo hi. Tua ahih manin hih dotna tawh kisai ah degree a neu pen bang ciang hi le hoih ding hiam cih tawh kisai degree kisam masa lo hi cih tua tawh hih dotna a dawng nuam i hi hi. Degree kisam masa lo i cih ciang kisam kei a ci i hi kei a, om loh phamawh cih bang hi lo hi a ci i hi bek hi. Degree nei loin pil mahmah, Pasian thu thuk theih mahmah in man mahmah hi leh tua bang hoih mahmah ding a, ahi zong degree a thuapthuap ah nei napi Pasian thu a theikhia lo zong kitam mahmah lel ahih manin tuate bang zong hoih lo hi. Mate, tua hi teh i pawlpi sunga sia sem ding pen bang degree ciang hiamtang ding hiam cih tawh, tua pen ama i qualification a masa lamah om kei hamtang le hoih dingin a ka um hi. Qualification neihsa le khat nih thum ding a, a nunung pen khawng a koih mai leng mate a degree lian bang. Tua hin a mai-ah om ding pen bangbangte hiam ci-in a Lai Siangtho in hong hilh hi. A masa penpen in a pianthak loh phamawh ding hi. Pasian tute a cing ding ahih manin a pianthak loh phamawh ding. Hi napi piangthak se lo zong pastor tamsim om peuhmah ding hi. Tua hi in a pianthak loh tawh pastor sep cih pen ei a dingin a zongkhiatna om lo ding a, i pawlpi mite ahih leh leitunga mi hamsia pen pawl uh hi kha ding hi. Tua hi in a number khatna pianthak loh a phamawh hi. Piangthak khat, pastor a ut khat a om a leh na hoih a teel ahi hi ci-in a Timote masa a lian 3 a neu 1na ah hong gen hi. Tua ahih ciangin a utna lungsim a nei hi limlim ding, tua ciangin a piangthak hi limlim ding. Tua ciangin a a ban ding en suksuak ding hi hang. In utna lungsim a nei hi limlim ding i cihna ah zong pawlkhatte in a i khialh gige na khat ah, hih pa pen thuhilh siam, lai zong thei, theology zong thei, kumpi buaih zong nei, pil mahmah ahih teh ci-a sia a thatang koih, amah la ut khol hiau lo. Ahi hanga pawlpi upate va pai kei in, va kun kei in a sia a va koih hamtang, a ut pha lo pipi, ama i pilna hanga sia a va koih, a kikoih zong om hi. Tua zong Lai Siangtho tawh kituak tuan lo hi. Bang hang hiam cih leh a ut lopite i sep ding hi lo hi. A ut leh na sep, na hoih a sem, na hoih a teel ahi hi ci bek hi. Tua hi in a Paul in a zong tua Timote masa lian 3 a neu 1na ah a gen bek hi loin, Peter in a zong Peter masa lian 5 neu 3 ah zong gen a, tua khit ciangin a Sawltak a lian 20 a neu 28na zong hih thu tawh kisai kigen hi. Kha Siangtho na teel hi. Ut ding, mate, utna lungsim, Kha Siangtho teelte utna lungsim nei lo cih bang om lo ding hi. Tua ciangin a mi khat pastor a sep nop leh ci-a na hoih a teel hi ci, utna lungsim a kisam hi. Tua hi teh bangzah ta in a pilsiam ta leh a ut kei leh teel loh ding hi a, A langkhat lampang pan thatang ut kei ponga a hiang kha thu a qualify kei le zong teel tuan loh ding ahi hi. Tua hin a ut lak panin kha thu tawh kisai a qualify te i teel ding kisam mahmah ding hi. Tun Lai Siangtho in ah pawlpi siate ding pen a koicite hiam cih hong gen, kician mahmah hong gen ahih manin ah tua a malmalin bel en suk man kei nin a hiang hong sim ning. Timote masa lian 3 a neu 1 panin hong sim suk ding hi. Mi khatpeuh in pawlpi kemsia a lunggulh le nasep hoih a deih ahi hi cih thu in thuman thutak ahi hi. Pawlpi sia a ut leh ci maw. Tua hi cianga, utna lungsim a kisam hi. Tun a neu 2na panin ah a ut khempeuh in ah zong sepkhuan om hi tuan lo. A koicite kisemsak thei bek ding hiam cih Lai Siangtho in hong gen hi. Pawlpi kemsiapa in kawkban nading a om lo mi, kawkban nading om lo cihte mawhna a nei lo a ci hi lo a, kawkluat nading om lo cihna hi. Kawkban nading a nei lo mi, zi khat bek a nei mi ci hi zong numei hi lo ding cihna hi pah hi. Numeite in ah i sep ding dang tampi tak om ding a, ahi zongin hih pastor nasep pen numeite a dinga Pasian hong piak hi lo hi. Inn sungah pa, inn papi pen inn papi hi, inn nupi pen inn nupi hi a, inn papi pen inn nupi hi thei lo a, inn nupi zong inn papi hi thei lo hi. Tua dan mah in ah pawlpi sungah zong sia ding pen pasal mah hi. Lai Siangtho in ah a gen hi a, siang peuhmah hi napi hih tawh kisai a om lo bang kei khat in kitheihmawh bawl in ah kizui het lo hi. Tua pen Pasian thu i man lohna hi cih kiphawksak nuam hi hang. Pawlkhatte in ah Galatia lian 3 a neu 28 hong ci pah a pau hi. Tua Galatia lian 3 a neu 28 pen pawlpi makaihna, pawlpi sunga panmunte a kipan pawlpi nasepna kimakaihna tawh kisai hong gen hi lo a, Jesu sunga upna hangin hehpihna tawh mi khempeuh pumkhat sakhat a suak hi hang. Kideidanna om lo, i vekin ah Pasian tate suak thei, Jesu Khazih pumpi nate suak thei, Judah, Gentile, numei, pasal, sila, to cih bang om lo cih hi a, ahi zongin tua in pawlpi kimakaihna hong gen hi peuhmah lo hi cih kiphawksak phapha nuam hang. Tun a banah en suk le hang. Pumpi ki-uk zo mi, lungsim cimna a nei mi, a zahtak huai mi, zindo a siam mi, thu a hilh thei mi hi ding hi. Zu a dawn lo mi, lungtom lo mi, nunnem mi, kitot a hat lo mi, sum ip lah lo mi, hazatna lungsim a nei lo mi hi ding hi. A tate in zahtakna le kiniamkhiatna tawh a thu a man, a innkuan sung hoihtakin a uk zo mi hi ding hi. Bang hang hiam cihleh mi khat in a innkuan sung a uk zia ding a theih kei leh bangci bangin Pasian pawlpi kem thei ding ahi hiam? Thu um thak mi zong hi lo ding hi. Tua hi kei leh a kiliansakin dawimangpa bangin thukhenna a thuak kha ding hi. Tua tham loin a kigensiat loh nadingin dawimangpa thangah a awk loh nadingin a pualam mite in a thupi sim mi hi ding hi, ci hi. In hih tengah tampi takin ah i thupi sim luat khol loh khat zong bang hiam cihleh thu um thak mi zong hi lo ding ci maw. Mi pawlkhatte, gentehna bang a piat mahmah khat hong kikhel in ah hat cih takah Pasian thu hong hat, antannate ah, kikhopnate ah, gospel painate ah nakpi tak hong kihel ahih cianga amah lah leitung thu ah a pilsa, pau zong kiva, zong siam, a mel khawng zong piang mahmah ci ni. Tua dan ahih ciang pahtak huai kei. Tua ahih cianga, a siate bang, ahih kei leh a piangthak dangte bang a hawmthawh kha phial e, amah pen hat mahmah ahih ciang. Tua ahih cianga hih pa te a gina lua, thupi lua, nidanga piat mahmah, tun tua ci nawn lo, cia Pasian in a zat lua ci. Pawlpi sia a kikoih pah tiang tung, kipakta gawp in ah kilamto gawp mang thei hi. Tua pen thu um mite khialh mahmahna khat ahi hi. Bang hang hiam cihleh, tua dan a om ciangin ah kha thu a picing lopi khat makai-a i koih teh dawimangpa zetna zong lut pah a, amah pen hi kisa pah, kiphasak pah, midang teng hawmthawh pah cih bang ahih manin dawimangpa pukna nam mawhna bawl hi, bawl kha ding hi ci. Tua ahih manin ah a diakdiakin pawlpi sia ding pen piangthak tung mi hi lo ding hi cih tua kiphawksak nuam hang. Tua hi ciah pawlkhatte bangin a pianthak zawh kum hizah a pha hiam tang hen a cih kei na uh zong tua hi. Pawlkhatte bangin bel a pianthak zawh zong ci loin ah hih pawlpi sungah a om zawh kum tua zah a pha ding cih khawng nangawn ah hih om in, tuate bel i ci koih phot ni in, ahi zong hih pa pawlpi sia ding ahih leh a pianthak sawt ta ding. Mate kha thu ah naupang hi nawn lo limlim ding hi cih tua kiphawksak nuam hang. Titu a lian 1 neu 5 panin ah 9 dong en le hang zong hih teng pian mah le a dang pawlkhat bel kibehlap in ahi hang, a sim nawn kei ni in ah, Lai Siangtho in ah a koici ding, a koicite sia sem ding cih hong gensa ahih manin tua pen i zuihpih pen ding hi a, a degree te, a hauhnate, neihsa lamsate, a beh a phungte cihte i ci koih phot zezen ding hi. Hihte khit ciangin ah tua degree nei a, ahi tuamtuam i neih zawh leh lungdam ding hi a, i zat theihtheih ei a hampha i hi ding hi. Dena i cih mah bangin degree nei het ta kei leh Pasian thu nak theih mahmah, nak sim mahmah, ki-ap zo mahmah a, hoihtaka hih dena i simsuk, nuntakna namte a nei mi om a, degree sangpi nei phial ta leh Khristian nuntakna nangawn i muh loh phial mi zong om hi. Tua hi teh degree peuhmah tawh sia ding pen khentat ding khialhna lianpi khat hi ding hi ci-in ah tua teng tawh hih dotna dawng hi ni. Topa in tanciat ding hong hisak ta hen.